Дауэ щыта псори икӏи? Дерсыр фигу къэкӏа хьэмэрэ нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ ӏуэху фимыӏэу фыкъэкӏуа? Мыхъуншагъэм къыхэфхыу фыкъэкӏуа? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Нобэ зэрыхэдгъэщауэ фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ, акъидэм ехьэлӏауэ иджыри къэс екӏуэкӏыу щыта дерсхэм пытщэжынура. Зыгуэр къэдублэнура, атӏэ къэдубла и кӏэм нэдгъэсыну иужь дитынура абыхэм щыщу щытыну. Ауэ зэман хъарзынэ дэкӏа иужьрей дерсыр зэрекӏуэкӏ лъандэри. Тӏэкӏу дыкъикӏуэтыжынщи, блэкӏахэм щыщ зыгуэр дигу къэдгъэкӏыжын, ар зэхэзымыха къыпхэтынкӏэ хъун, зэхихами зыщыгъупщэжа къыпхэтынкӏэ хъун. Жыдмыӏа гуэри къыхэщыну къыщӏэкӏын нобэ. Къекӏуэкӏым, къэхъум теухуауэ жытӏэну мэхъу нэгъуэщӏ зыгуэрхэр икӏи. Тхылъ дызэджэу щытар Аль-Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах акъидэм фӏэщхъуныгъэм ехьэлӏауэ итха тхылъра езыр Аль-Акъидэ ат-Тахауие е Матну Аль-Акъидэ ат-Тахауие жиӏэу хуэдэу зэрацӏыхур. Кӏэщӏу мис мыпхуэдэу тебдзу щытмэ, мыра зэрыхъу псори икӏи напэ бжыгъэ хъуура. Абы ехьэлӏауэ фӏэщхъуныгъэм теухуауэ муслъымэныр зыхуей псори хигъэубыда. Гурыӏуэгъуэу, зэхэлъыхъауэ, гугъуу щымыту дэтхэнэ зыми къищтэми къыгурыӏуэну апхуэдэу щытщ. Иджы апхуэдэу акъидэр зэрыщытынур, акъидэр цӏыхум щӏиджыжыр Аллаху Тэхьэлам теухуауэ фӏэщхъуныгъэ пэж иӏэу, абы хуэфащэр хуигъэфащэу, хуэмыфащэр хуимыгъэфащэу. Мыдкӏэ щэхуу щыӏэ ӏуэхум теухуауи ахэри пэжу къыгурыӏуэу, адэкӏи а иманым и рукнхэм къищынэмыщӏа иджырикӏи упщӏэ зыбжанэ хагъэхьэ абыи. Мис ахэри тыншу зэгъэзэхуауэ къыгурыӏуэу, Ар къыгурыӏуэу адэкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэху зэрихуэн хуейуэра, щхьэж езым и зыпэрытым теухуауэ, ӏэщӏагъэ зиӏэм и ӏэщӏагъэм хигъэхъуэну, щӏэныгъэ зиӏэм нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи щӏэныгъэм хигъэхъуэну, псапэ къэтхьу диным зедгъэужьым зэуэду дызыхэтыну. Ара, ара мыбы дыкъыхэну, мыбдей итымкӏэ е нэгъуэщӏыпӏэ мыбы ещхьу итхэмкӏэ дызэныкъуэкъуу дыкъызыхэну щытмэ, зэи зыри зыщӏыпӏи кӏуэтэнукъым. Ар зэщхьыр зэкъуэшитӏ хадэм, мы хадэр фтӏыуэ зэбгъэзахуэу, бгъэкъабзэу, адэкӏэ абы хэсэну еӏэм хэфсэу, Адэкӏэ абы къытекӏэнур, зэщыр къыхэкӏынур къефхьэлӏэжу дахэ цӏыкӏуу, абы фрипсэуну, жаӏэу мис апхуэдэу зэкъуэшитӏ хадэм ирагъэхьамэ, бел яӏыгъыу, тӏэу-щэ хатӏэри, иужькӏэ зэщыхьэжхэри белымкӏэ зэзауэу иувэжа. Абы ещхьыркъабзэ, диным теухуауэ зыгуэр къатщӏэрэ а къэтщӏар къэдмыгъэсэбэпу, адэкӏи дыхэдмыгъахъуэу, адэкӏэ дыкӏуэцӏрымыкӏыу, а къэтщӏа мащӏэмкӏэ дызэныкъуэкъуу дыкъызыхэну щытмэ, абы и зэран къыдэкӏыурэ щӏэныгъэм и сэбэпынагъ къокӏын хуейуэрэ и зэран къокӏын хуей. Ара алейхи сэлату уэсселам, Аллахумэ инни асӏэлука илман нафиан жиӏэу щӏэлъаӏуэу щыта. Я Алыхь, сэбэпынагъ зыхэлъ щӏэныгъэ къызбгъэдэлъхьэ. Жиӏэт щытмэ, сэбэпынагъ зыхэмылъ щӏэныгъэ щыӏэура, атӏэ зэран, зэран хъу щӏэныгъи щыӏэ. Аль-Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах и тхылъыр нэхъ къыхэхауэ ар тегъэщӏапӏэ тщӏыуэ абыкӏэ щӏедгъэжьам щхьэусыгъуэ зыбжанэ иӏэт. Япэрауэ ар езым езым и дей къыщежьэу щыткъым, атӏэ Сэ мы стхыжар имамышхуэхэм, Ахьлу Суннэ уал Джама'эм, имам хуэхъужхэм я еплъыкӏэм тету стхащ, жери ипэ дыдэм дей къыщыхегъэщ Аль-Имам Абу Хьэнифэ, Аль-Имам Абу Юсуф, Аль-Имам Мухьэммэд ибн Аль-Хьэсэн. Ауэ абыхэм я закъуэкъым абы хиубыдэр, атӏэ адрей имамышхуэ щыӏахэри, имам Малики, Шафии, Ахьмэди, абыхэм япэжкӏэ щыӏахэр икӏи ари хеубыдэ, ауэ мыр нэхъ къыхегъэщ. Къыщӏыхигъэщым и щхьэусыгъуэхэм ящыщ къыщӏэкӏын ахэм я мэзхьэбыр фикъх и лъэныкъуэкӏэ зыдохьэ, ауэдэ дыдэуи акъидэ и лъэныкъуэкӏэ, фӏэщхъуныгъэ и лъэныкъуэкӏэ абы жаӏахэм дытет, лъэныкъуитӏми, лъэныкъуитӏымкӏи абы дытетщ жиӏэу ар къыхигъэщу арагъэн. Къирэ икӏи абдеж щыжыӏэн хуейхэм щыщщ цӏыхум фикъкӏэ зы мэзхьэб гуэр зрихьу, мэзхьэб гуэрым тету, ауэ акъидэкӏэ а мэзхьэбым темыхуу нэгъуэщӏ мэзхьэбым иту щытынкӏэ зэрыхъунура. Езы хьэнафий мэзхьэбыр къащти, хьэнафий мэзхьэбым тетщ жаӏэмэ дэ къыдгурыӏуэр фикъхымкӏэ имам Абу Хьэнифэ и мэзхьэбым тетщ жытӏэура. Ауэ акъидэкӏэ имам Абу Хьэнифэ и мэзхьэбым темытынкӏэри хъуну. Абы щхьа къэмынэу хьэнафийщ жыдоӏэ. Лъэныкъуитӏымкӏи, фикъхымкӏи, акъидэмкӏи зэгъусэу абы и мэзхьэбыр зезыхьэм хьэнафий ирикъуакӏэ йоджэ. Аль-хьэнафия аль-камиля. Ауэ зы лъэныкъуэкӏэ фикъхыр абы и мэзхьэбымкӏэ зызохьэ, абы сытет. Ауэ акъидэмкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым сытет жиӏэу щытмэ, ауэдэр хьэнафий фикъхыр тет, ауэ мыпхуэдэу жаӏэу ар къыпагъэувэж, ауэ жарикӏэ. Жытӏэну дызыхуейр, жытӏэну дызыхуейр хьэнафий мэзхьэбым фикъхым тетыр ӏэмал имыӏэу хэхауэ зыгуэрым тету щыткъым, атӏэ хьэнафий мэзхьэбыр зезыхьэу фикъхымкӏэ абы тету Муӏтэзилэ щыӏа? Муӏтэзилэхэм я цӏэ зэхэпха? Абы тету уеблэмэ шиит, шиизм хабжэ, зейдит жыхуаӏэ, ауэди куэд щыӏа. Абы тету нэгъуэщӏхэри щыӏа, а хьэмбэлийхэм е ахьлул хьэдисхэм нэхъ ипэ ита щӏэныгъэлӏхэр зытетым абыи тетаи щыӏа. Аращи, хьэнафий мэзхьэбыр зепхьэу щытмэ, абы и гъусэу мыбыи утетын хуейуэ ӏэмал имыӏэу жиӏэу зыгуэрым щыжиӏэм и дей, зэмыпхаитӏ зэрепх. Зэгъусэн хуэмей гуэр зэбгъэгъусэн хуейщ, арикӏи абыкӏэ ухегъэзыхь. Мис абы и гугъу тӏэкӏу тщӏынура нобэ, мис а псалъэмакъ щыӏэм. Япэрауэ, мыбдежым дей гъэтӏыхьауэ къыхигъэща Ахьлу Суннэ уал Джамаам, модэ имамхэр зытетам ипкъ иткӏэ мыхьэр дотх жерикӏи. Ахьлу Суннэ уал Джамаа жиӏэмэ, куэдрэ къыхэдгъэща суннэм къызэрыкӏуам хуэдэу диныр, акъидэр зезыхьэ, ар щӏэныгъэлӏхэм я псалъэм тету, зэ джэмаӏэ жыхуиӏэр, абы нэхъ къикӏыр жэмаӏэтырэ, жэмаӏэтым къикӏыр щӏэныгъэлӏхэрэ, мис ахэм зэрыжаӏам тету. Ахэр сыт зытетыр жыпӏэу щытмэ, къызыхахкӏэ Къурӏэным, Къурӏэныр я тегъэщӏапӏэу, суннэр я тегъэщӏапӏэу, Ауэдэ зэрыщытыр, мыдкӏэ сэхьабэхэм теухуауэ абы укъэсу щытмэ, абыи теухуауэ сэхьабэхэм псори фӏыуэ ялъагъуу, псоми пщӏэ хуащӏу, мис ауэдэу щытщ шиитхэм емыщхьу. Сыфатхэм теухуауэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэ лъапӏэ, и сыфат лъагэхэм теухуауэ къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу, дыхэмыӏэбэу. Мыпхуэдэм хуэхьын хуейщ, мыпхуэдэ къихын хуей, мыпхуэдэу къыбгурыӏуэн хуейщ жыдмыӏэу, къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъури, дыблокӏ, жаӏэу мис апхуэдэу я бгъэдыхьэкӏэу щытар Ахьлу Суннэ уал Джэмаам кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, ара я бгъэдыхьэкӏэр. А имамышхуэхэм я псалъэхэм ухэплъэжу щытмэ, ауэдэ узрихьэлӏэр. Имам Абу Хьэнифэ и тхылъ Аль-Фикху аль-Акбар е Аль-Фикху аль-Абсат. Мис ахэр къащти еджэ. Мыдкӏэ Шафии жиӏа псалъэхэр. Имам Ахьмэд и гугъу мыщӏыхэ. Фыхэмыӏэбэ, фыхэмыӏэбэ, нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, фи мыӏуэху зевмыхуэ, ар фэ фи ӏуэхум, мыр ӏуэху щэхущ, мыр Алыхь Тэхьэлам къыхуэгъэнэн хуей ӏуэхущ. Е зыгуэркӏэ абы тепсэлъыхьын хуей хъуми, ар щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум дрелъ, щӏэныгъэлӏхэр абы трепсэлъыхь, дэтхэнэ зыри абы щӏыхэпсэлъыхьын щыӏэкъым, жаӏэу, мис апхуэдэу зэрызэхэтахэр. Арщхьэкӏэ абы тетыфахэкъым псорикӏи. Атӏэ ар Алыхь Тэхьэлам ауэдэу иухати, муслъымэнхэм я зэхуаку зыгуэр къыдыхьэн, къыдэхуэн хуей хъуа. Мес а хъэуариджхэр къежьа, адэкӏэ шиа, шиит жыхуаӏэр къежьа, адэкӏэ аль-Муӏтэзилэ жыхуаӏэр къыкъуэкӏа. Мис ауэдурэ абыхэм къыхалъхьа псалъэмакъым зыгуэр пэджэжын, зыгуэр пагъэувын хуей хъуурэ, псалъэмакъыр абы нэхъ ин ищӏу, нэхъ куу ищӏурэ зэкӏэщӏэкӏахэм муслъымэнхэр. Езыр шиит е шиизмыр зытетыр зэрымытэмэмыр, е муӏтэзилэхэр зытетыр зэрымытэмэмыр псоми къагурыӏуэ хуэдэу щытт муслъымэным я нэхъыбэм. Ауэ абыхэм я щыуагъэр Дауэдэу нэхъ утыкум къызэрилъхьэн хуейр, дауэдэу абы зэрытепсэлъыхьын хуейр, дауэдэу абыхэм зыгуэр зэрапэдзыжын хуейр, жаӏэурэ, мис абы псалъэмакъ къикӏа. Мис аль-Муӏтэзилэ утыкум къихьахэм япэ дыдэ зыгуэр япэзыдзыжауэ, зыгуэр нэхъ жызыӏауэ щыӏэхэм ящыщщ аль-Имам ибн Куллаб аль-Басри жери. Абдулла ибн Саид ибн Куллаб жери. Мис абы муӏтэзилэхэм жаӏамрэ, мыкӏэ хьэдисым нэхъ тетхэм жаӏамрэ, абыи мобыи я зэхуаку дэту зыгуэр жысӏэнщ жерикӏи аль-Асма уас-сифатхэм теухуауэ зыгуэр жиӏауэ щыта. Езыми жиӏа, нэгъуэщӏ гуэрхэм ар къыдаӏыгъа, ауэ а зэманым а Ахлул Хьэдис зыхужаӏэ имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл нэхъ едаӏуэ, ахэр я бжыгъэр куэдти, къыхэмыщу, апхуэдэуи псалъэмакъ абы кърамыхыфу, жыжьи нэмысу мис ауэдэу щыта мис а еплъыкӏэр. Ауэрэ кӏуатэурэ а муӏтэзилэхэм яхэта, езыхэм къадэхъуа, уеблэмэ я куэщӏым ису къэхъуа имам Абул-Хьэсэн аль-Ашӏари, рахьимахуллах, Иужьым сэ а муӏтэзилэ еплъыкӏэ сытетыжкъым, нобэ къыщыщӏэдзауэ тобэ къызохьыж, нобэ къыщыщӏэдзауэ сэ сызытепсэлъыхьынури сызытетынури икӏи аль-Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и акъидэра, и фӏэщхъуныгъэра жери икӏи псоми къахыхьэри зэхихыу мис ауэдэу къэпсэлъауэ щыта, утыкум къихьауэ щыта. Ауэ сэ нобэ щыщӏэдзауэ мыра сызытетынур жиӏэу абы къыхилъхьар аль-Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл зытета дыдэрауэ, сыт и лъэныкъуэкӏи нэгъэсауэ арауэ пхужыӏэнукъым, атӏэ мис а Ибн Куллаб жытӏэу къыхэдгъэщам и еплъыкӏэм нэхъ пэгъунэгъуу щытщ. Ауэ сыт хуэдэу мыхъуауэ щытми икӏи аль-Имам Ахьмэд и еплъыкӏэм фӏыуэ пэгъунэгъуу, ауэдэу псалъэмакъышхуэ абы къыщӏипхын ӏуэхум хэмылъу, мис ауэдэу щыта. Арщхьэкӏэ ӏуэхур кӏуатэурэ езы Абул-Хьэсэн ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэу щыта щхьэкӏэ, адэкӏэ езым иригъэджэжахэм, иригъэджэжам ирагъэджэжахэм, абы жиӏам зыгуэр халъхьэм, зыгуэр хахыурэ мис ауэдэурэ нэхъ пэжыжьэ хъууэ щӏидза, псалъэмакъыр нэхъ куу хъууэ щӏидза. Мис абы ипкъ иткӏэ мыдкӏэ имам Ахьмэд и лъэныкъуэкӏэ щытхэр нэхъ псалъэу, нэхъ шхыдэу, я псалъэми нэхъ ткӏий зрагъэщӏу мис ауэдэу хъуахэ. Уеблэмэ Абул-Хьэсэн аль-Ашӏари дауэдизу имам Ахьмэд. и мэзхьэбым сэ ситщ, и акъидэм сытетщ жимыӏами, ар ауэдэу щыткъым икӏи дэ ди хьэмбэлий щӏэныгъэлӏхэм ар хэдбжэххэкъым жаӏэу мис ауэдэу бгъэдыхьэ куэд щыӏа. Уеблэмэ Абул-Хьэсэн дунейм ехыжа иужькӏэ къемыкӏу, къемызэгъ гуэрхэр абы теухуауэ жызыӏа, уеблэмэ зыгуэр зыщӏэнуи иужь ихьахэр щыӏэ. Нэхъыбэ дыдэу а еплъыкӏэм нэхъ ткӏийуэ бгъэдыхьахэм ящыщщ Хьэмбэлий мэзхьэбым езыр щыщщ, атӏэ Шафиӏий мэзхьэбым щыщщ Абу Хьамид аль-Исфираини. Ар езыр Шафиӏий, ауэ Шафиӏий пэтрэ аль-Ашӏарим къихьар имыдэу, Имам аш-Шафиӏий и мэзхьэбым ар екӏухэкъым икӏи езэгъыхэкъым, жиӏэу ткӏийуэ псалъэу, абы теухуауэ тхылъхэр итхыу щыта. Нобэ-тӏэ щыӏэ Ашӏарийхэм я нэхъыбэр Шафиӏий мэзхьэбым итщ-тӏэ. Ауэ тӏэкӏу нэхъ ипэӏуэкӏэ укӏуэтэжу щытмэ, Имам аш-Шафиӏи и мэзхьэбым ит щӏэныгъэлӏ куэдым ар ямыгъэдахэу щыта. Иджы мис апхуэдэу имамым зы лъэныкъуэкӏэ и еплъыкӏэм дытетщ, ауэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи нэгъуэщӏ зыгуэрми дытетщ, жаӏэу. Мис апхуэдэурэ фикъхыр зы лъэныкъуэу, хьэкъидэр нэгъуэщӏ лъэныкъуэу щызыщхьэщыкӏым гуитӏщхьитӏ куэдыр ищӏащ. Хьэнэфийхэм дей къыщӏэддзэнщи, ар ипэм дей къыхэзгъэща, иджыри зэ къыхыдогъэщыж. Имам Абу Хьэнифэ и мэзхьэбым сытетщ, ауэ муӏтэзилийуэ. Абы и мэзхьэбым сытетщ, ауэ зейдийуэ. Абы и мэзхьэбым сытетщ, ауэ ашӏарийуэ е иужькӏэ матуридийуэ. Е ахьлул хьэдисым я жыӏэм сытетщ, жиӏэу. Мис апхуэдэу, ауэдэу утыкум еплъыкӏэ зыбжанэ щилъым и дей, зы имамми псор ирашэлӏэжу щыхъум и дей, абы гупсэхугъуэ цӏыхум къыхихыр. Мис ноби ара къэхъур. Сэ хьэнэфий мэзхьэбыр зесхьэну сыхуей, ауэ матуридий мэзхьэбым сытету сыхуейкъым зесхьэну. Атӏэ ахьлул хьэдисым зэрыжаӏэм хуэдэу зесхьэну сыхуейщ, жиӏэу утыкум зыгуэр къихьу щытмэ, хьэуэ, жиӏэну мыдрейр ныкъуэкъуэну. Мыдрейри мыбы еныкъуэкъуну. Хэт ахьлул хьэдисым щыщу нэхъ къыхэщыр япэ щыӏа щӏэныгъэлӏхэм, хьэнэфийхэм ящыщу жыпӏэу щытмэ, мис мы зи тхылъ деджэ Абу Джафэр ат-Тӏэхьауи япэ дыдэу къыхэбгъэщ хъунухэм ящыщщ, абы къищынэмыщӏауэ Абу Наср ас-Сиджзи жерикӏи Мэккэ дэса, ар иужьым Мэккэ ӏэпхъуэжрикӏи имамышхуэхэм хабжэ езым хьэнэфий мэзхьэбыр зэрихьэу щыта, ауэ Акъидэ теухуауэ япэм ита щӏэныгъэлӏхэм, щӏэныгъэлӏышхуэхэм жаӏэра сэ зыстетыр жиӏэу мыдрейр имыдэу щыта. Нэгъуэщӏи нэгъуэщӏи щапхъэ зыбжанэ къыпхуэхьыну, нэхъ укъикӏуэтыжурэ сэ нэхъ укъыкӏуэцӏрыкӏыу щытмэ, мес ат-Тӏэхьауи и тхылъыр зэпкърызыхыжа Ибн Абил Изз. Мыкӏи укъыкӏуэцӏрыкӏыу щытмэ, Аль-Алуси жиӏэу зэкъуэш зыбжанэ, нэгъуэщӏи нэгъуэщӏи мис апхуэдэу мо Хьинд лъэныкъуэмкӏэ, нэгъуэщӏхэмкӏэ куэдым я цӏэ къыпхухэгъэщыну хьэнэфий мэзхьэбыр фикъкӏэ зэрахьэу, ауэ мыдрей лъэныкъуэмкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрым тету. Нэгъуэщӏ зыгуэрыр сыт? Дэра тетыр имам Абу Хьэнифэ къихьа дыдэм жаӏэу. Мыкӏэ ашӏаризм жыхуаӏэм тету хьэнэфий мэзхьэбыр езыр иту, ауэ мыдрейми тету, ауэдэу щыӏар мащӏэ дыдэ. Уеблэмэ Ибн аль-Джэузи, япэра сэ зи гугъу сщӏыр исту, Ибн аль-Джэузи рахьимэхуллах щӏэныгъэлӏышхуэм мыуэдэр хьэнэфийщ икӏи ашӏарийщ жаӏэу жаӏэу зэхихыу щытмэ, ар хьэлэмэт гуэрщ жиӏэрт. Ауэдэ зэи зэхэтхакъым, жиӏэрт, ар дауэ, ар дауэ ашӏарий хъуа жиӏэу щытмэ, нэгъуэщӏут хьэнэфийхэр къызэрацӏыхур а зэманым. Маликийхэм дей укъакӏуэу щытмэ, нэхъапэӏуэкӏэ щыӏа щӏэныгъэлӏ Ибн Аби Зейд аль-Къайрауани, Ибн Абдул-Барр аль-Андалуси, аль-Къабиси нэгъуэщӏхэри, ахэри имамышхуэу имам Маликий мэзхьэбым хабжэ. Ахэри зытетар ар дыдэра, а япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэр зытетара. Мис апхуэдэу къекӏуэкӏрэ, иужькӏэ Ирак лъэныкъуэмкӏэ икӏхэрикӏи. Ашӏари акъидэ нэхъ зрагъэужьурэ, ар нэхъ зыгуэрхэм къащта, езы а лъэныкъуэмкӏэ щыщхэри къакӏуэрэ еджэурэ, ахэми ар яхьурэ ауэдэрэ зиужьауэ щыта, ауэ абыкӏэ абыкӏэ зэрызиужьам нэхърэ нэгъуэщӏ зыгуэр абы хуабжьу хэлӏыфӏыхьауэ щыта. Дауэдэу зэрыхэлӏыфӏыхьар? Къэралымрэ мэзхьэбымрэ зрипхри, мис абыкӏэ игъэкӏуэтауэ щыта. Хэт ар? Аль-Махди, сэ сы-Махдищ, жери икӏи зыгуэр утыкум къихьауэ щыта. Къэралыр иубыдын щхьа, цӏыхур зригъэдэӏуэфын щхьа. Ибн ат-Таумэрт ар икӏи. Мис абы Ашӏари мэзхьэбыр нэхъ къищтэу, нэхъ пэжу къилъытэу, мис ауэдэу щытти, абы темыхуэу хъуам цӏэ гуэр яфӏищри, зэтриукӏауэ щыта, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэлӏ къимыгъанэу а лъэныкъуэмкӏэ. Шафиӏихэмкӏи дыкъакӏуэм нэкӏэ жытӏатэ нэхъыбэу иджысту Ашӏари мэзхьэбыр зезыхьэр шафиӏихэра, ауэ нэхъыпэӏуэкӏэ укӏуэтэжу щытмэ, имам Шафиӏи къихьамрэ ашӏаризм жиӏэмрэ зыри зыхуэӏуэхукъым жаӏэу щыта. Псалъэм и хьэтыркӏэ мис а Абу Хьамид аль-Исфираини жыхуэтӏар къащти, мис абы и бгъэдыхьэкӏэр ауэдэт, мыдкӏэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏу Ибн Хъузеймэ е Абу Бакр аль-Исмаили, аль-Лалакаи, аль-Хатиб аль-Багъдади, нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэри езыхэр шафиӏийуэ, ауэ Ашӏарим жыжьэрэ гъунэгъуу бгъэдэмыхьэу икӏи ямыдэу мис апхуэдэу щыта, иужькӏэ зихъуэжа. Хьэмбэлим дей укъакӏуэу щытмэ, ахэм я ӏуэхур гурыӏуэгъуэ. Ахэм дэ имам Ахьмэд жиӏам дытет, жаӏэу ахэр зы лъэныкъуэм, мыдрей нэгъуэщӏ лъэныкъуэм мис апхуэдэу щыта. Ауэ ахэми ауэдэ дыдэу гъэщӏэгъуэн куэд къахыхьа. Сэ имам Ахьмэд и еплъыкӏэм сытетщ, ауэ мыр нэхъ къызощтэ, мыдрей нэхъ къызощтэ, жиӏэурэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэмкӏэ хэӏэба яхэтщ. Модизу зэригъэндзэкӏыу сыт жыпӏэ хъуну? Мы къомыр дэвгъэхурэ жыпӏэ. Мы къомыр тӏэ щӏыжытӏэр? А къомыр щӏыжытӏэр тхыдэм щыщщ ахэр псори икӏи. Илъэсищэ бжыгъэкӏэ а псалъэмакъыр къекӏуэкӏа, илъэс миным щӏигъуа къызэрежьэр. Сыт хуэдиз псалъэмакъи щыӏа, сыт хуэдизу муслъымэнхэр зэпэщӏэта, сыт хуэдиз мылъкуи абы халъхьа, сыт хуэдиз зэмани ягъэкӏуэда абы теухуауэ. Мис абы Дэтхэнэ зыми дерс гуэр хихын хуей. Мыдкӏэ Ашӏарим дытетщ, мыдрейуэ Ахлул Хьэдисым жаӏэм дытетщ жызыӏэ. Дэтхэнэ зыми, дэтхэнэ лъэныкъуэми абы зыгуэр хихын хуей. Абы зыгуэр къыхэдмыхыу, аргуэру ауэдизрэ екӏуэкӏам дэри къытедгъэзэжу, дэри къэдгъэщӏэрэщӏэжу абы дрикӏуэжу щытмэ, икъукӏэ дынасыпыншэу арат. Икъукӏэ дынасыпыншэу. Мис апхуэдиз зэтемыхуэныгъэм дэтхэнэ зыми дэ езым ди мэдрэсэ диӏэжщ, дэ езым ди мэжджыт диӏэжщ, дэ езым ди щӏэныгъэлӏ диӏэжщ, дэ езым ди мылъку диӏэжщ, жаӏэурэ мис апхуэдэу лъэныкъуэ зырыз зращӏыкӏауэ щыта. Ауэ абы къыщымынэу дэ дымыра, фэ фымора. Дэ дыкъабзэ, фэ къабзэу диныр зефхьэ. Зым адрейм цӏэ лей фӏищу. Фэ Алыхь Тэхьэлар нэгъуэщӏым ивогъэщхь. Фэ Алыхь Тэхьэлам хуэфащэ сыфэтхэр хуэвгъэфащэ. Фэ фымыра, фэ фымыра. Мис ар къекӏуэкӏыу щыта тхыдэм ухэплъэжу щытмэ, куэду къыхощ. Ауэ тхыдэм и мызакъуэу нобэрей зэману къекӏуэкӏри а тхыдэм хиубыдэжыну, а япэм щыӏа тхыдэ ари хригъэубыдэжыну ауэдэ къэпсу ноби дызэхэт хъуа. Ауэдэ къэпсу ноби дызэхэт хъуа. Ноби мэжджытхэр абыкӏэ зэхадз, ноби имамхэр абыкӏэ зэхадз. Нэхъ ӏеижу, нэхъ ӏуэхур нэхъ кууж нобэ зыщӏар сыт? Мис иджысту нэхъ тыншу узэрищӏэ, узэрыщӏэ хъууэ къежьа ӏэмэпсымэхэр къежьэр икӏи. Япэм цӏыхухэм ялъэмыӏэсу щыта тхылъхэр, сэ сщӏэрэ, я зэхуаку зыгуэр жаӏэми, шхыдэми, нэгъуэщӏми я зэхуаку къыдэнэжу щытахэр псори къытралъхьам. Псори мыбы къытралъхьа. А нэхъ ӏей дыдэу цӏыхум хужыпӏэ хъунур къыхахри хуагъэфащэ адрей лъэныкъуэмкӏэ щытым. Модрейми ара ищӏэр. Ат-таассуб жыхуаӏэр ар а уэ узытетым фӏэкӏа нэгъуэщӏ къыпфӏэмыӏуэхуу сэ мыбы жиӏэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ сыхуейкъым. Ар сыт щхьэ Къурӏэным хуэхьыжын хуейӏэ, суннэм хуэхьыжын хуейӏэ жыпӏэу щытми, къодэӏуэнукъым, сэ мыбы жиӏэра сызыхуейр жиӏэу, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэращи, мис ар а нэхъ ӏей дыдэ сурэтым иту, мис ауэдэу къекӏуэкӏа, ноби къокӏуэкӏ. Абы зыми фӏы къыхуихьакъым, езы щӏэныгъэлӏхэми фӏы къахуихьакъым, а щӏэныгъэлӏхэм едэӏуэжхэми фӏы къахуихьакъым, атӏэ псоми гупсэхугъуэ зиӏысри ямыщӏэжу, диным и ӏэфӏагъэр зыхамыщӏэжу, Мис ауэдэу хъуахэр, зыр зым хукӏэщӏэплъу, зыр зым зыгуэр къызищӏэну пӏэрэ? Сэлам къызихыну пӏэрэ? Хьэмэ къызимыхыну пӏэрэ? Нэмэз къыздищӏыну пӏэрэ? Хьэмэ къыздимыщӏыну пӏэрэ? Жиӏэу мис абы ӏуэхур нэса хьэдэгъуэдахэ. Ауэ итӏани ауэдизрэ къекӏуэкӏа псалъэмакъым зыгуэр фӏы гуэр къыхэкӏауэ пӏэрэ жыпӏэу щытмэ, мис мыхэр къыхэкӏащ жыпӏэ хъуну. Щӏэныгъэлӏ Лӏышхуэ утыкум къихьахэр, мис ауэдэу акъылым нэхъ тещӏыхьауэ, философием нэхъ тещӏыхьауэ, илмул кэламым тещӏыхьауэ, мис ауэдэу щыжыфӏэкӏэ, ари къэдгъэсэбэпын, ауэ Къурӏэным, суннэмрэ я лъабжьэм щӏэту, абыкӏэ щӏэгъэпщыжауэ, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ жаӏэу, мис ауэдэ щӏэныгъэлӏыфӏхэр утыкум къихьа. Мис ар абы къыхэкӏауэ жыпӏэ хъуну? Нэгъуэщӏуи къыхэкӏа сэ сщӏэрэ, къыхэпхын хуейхэм ящыщщ цӏыхур сыт хуэдизу а япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм я еплъыкӏэм къыбгъэдэкӏыхукӏэ нэхъри гъуащэу, нэхъри псалъэмакъыр нэхъыбэ хъууэ зэрыщытрэ, ар зэрыжытӏауэ гупсэхугъуэ жыхуаӏэр ямыгъуэтыжу, диным и ӏэфӏагъри зыхамыщӏэжу зэрыхъур, мис ар къыхэкӏахэм ящыщщ. Хэт мыбыкӏэ къуаншэ жыпӏэу щытмэ, зы къуаншэм жаӏэ сыт щыгъуикӏи. Ара? Зы лъэныкъуэр къуаншэу, адрейр мыкъуаншэу щыт. Ахьлул хьэдис е хьэмбэлихэм абыхэм я ӏыхьэ яӏыгъ. Ауэ мыдрей лъэныкъуэм я ӏыхьэ нэхъыбэр яӏыгъыу щыт си гугъэр. Жыпӏэу щытмэ, япэ дыдэ а щыӏам темыхуэу зыгуэр къыхэзылъхьар мыдрей лъэныкъуэра. Ауэ езы хьэмбэлихэм езыгъэлей куэд яхэтщ, уеблэмэ Аллахь Тэхьэлам хуэмыфащэ гуэрхэр хуэзыгъэфащэ яхэтщ. Ауэ ар къызыхахар я гупсысэкӏэ зэблэшауэ аратэкъым, атӏэ псори зытещӏыхьыжынур хьэдисхэращ жаӏэри, а хьэдисхэр, хьэдисхэр ӏэджэу зэхедз-тӏэ, хьэдис пэж щыӏэ, мыпэж щыӏэ. Хьэдис и цӏэ къудейуэ щытмэ къащтэти, къагъэсэбэпт. Мис абы ипкъ иткӏэ Аллахь Тэхьэлам хуэмыфащэ хуэзыгъэфэща абы къахэкӏа, мис ар къэзыгъэсэбэпу мыдрей лъэныкъуэмкӏэ флъагъурэ фэ? Фэ Аллахь Тэхьэлам хувиӏэ щытыкӏэр, фэ ар къызэрывгурыӏуэр жарикӏэ ар къагъэсэбэпри мыдрейхэм, мыдрейхэм ар хауту щӏадза. Мыкӏэ нэхъыбэу а псалъэмакъыр къызэрыкӏахэм ящыщ илмул калам жыхуаӏэр. Мис а нэгъуэщӏым ущепсалъэкӏэ Къурӏэн суннэр къызыгурымыӏуэ е зи фӏэщ мыхъу цӏыхум абы Къурӏэн суннэ жыпӏэкӏэ уепсэлъэфынукъым, атӏэ абы узэрепсэлъэнур езым къыгурыӏуэ гуэркӏэ. Мис абы ипкъ иткӏэ а илмул калам жыхуаӏэр утыкум кърахьауэ щыта. Мис а акъылкӏэ сэ сызытетым укъытезгъэхьэн, уэ жыпӏэр зэрымыпэжыр къыбгурызгъэӏуэжынщ, жаӏэу. Мис абы фӏыуэ къахуихьам нэхърэ зэрану къахуихьа нэхъыбэ муслъымэнхэм. Абы щытмэ япэрауэ, Ар къэбгъэсэбэпын щхьэ, дэ псоми лъабжьэ яхуэтщӏыж Къурӏэн суннэм тещӏыхьыжауэ, абыкӏэ щӏэгъэпщауэ щытын хуей. Ауэ мыбы и нэхъыбэм ауэдэу ящӏу щытакъым, атӏэ Къурӏэнри суннэри лъэныкъуэм ирагъэзрэ акъыл къудейм тращӏыхьу куэд щыжаӏа щыӏэ икӏи хьэдэгъуэдахэ куэд къащыбгъэдэкӏа щыӏэ. Етӏуанэрауэ, абы зэрану цӏыхухэм къахуихьар муслъымэн щӏэныгъэлӏхэм я зэман куэд абы ишха. Абы щытмэ, гьилмул кэламым къыхэпхыр мащӏэ дыдэ, илъэс бжыгъэкӏэ уеджэу, ауэ абы къыхэпхын хуейр дэтхэнэ цӏыхуми езым къыгурыӏуэжу зыгуэру щытщ ар. Ар зэрагъэщхьыр бгы лъагэ дыдэу щытым, гугъу ехьу, егъэлеяуэ гугъу гъуэгу дэкӏым зэуэду абы удэкӏрэ, абы и щхьэм и дей мащӏэ дыдэу лы мащӏэ гуэр, Лы ӏыхьэ гуэр телъу, мис ар къепхьэхын щхьэкӏэ, а бгы лъагэм удэкӏын жаӏэ. Ара гьилмул кэлам цӏыхум къахуихьыр. Ещанэрауэ, а гьилмул кэламым зыдрагъэхьэх муслъымэн куэдми, Къурӏэным езым къызыхуриджэ, мис а муслъымэнхэм зезыгъэужьын, муслъымэнхэм я ӏуэхур езыгъэфӏэкӏуэн ӏуэхухэр къагъанэри, абыкӏэ зэдауэу, зэныкъуэкъуу я зэманыр ягъэкӏуа, мыдрейр иужь фӏыуэ къина. Нобэ гьилмул кэламым сэбэпынагъ куэд илъ, хэлъ. Муэдэ, муэдэхэм ущепсалъэкӏэ, ар пщӏэмэ, Хуабжьу сэбэп къыпхуохъу, жаӏэу зыгуэрхэр мэпсалъэ, ар ягъэзэхуэну. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, гьилмул кэламыр нэхъыбэ дыдэу ар зыджахэм къызыхуагъэсэбэпар езы муслъымэнхэм еныкъуэкъужын, езыхэр зэзэуэжын папщӏэ. Ухэплъу щытмэ, ар дыдэра зэрыщытыр. Нэгъуэщӏ дин зезыхьэ е щымыщ гуэр къыхэзылъхьахэм уепсэлъэн папщӏэ, зыгуэр яжепӏэжын папщӏэ, абы ухуэмыныкъуэххэу езы Къурӏэным, суннэм, цӏыхум езым къыгурыӏуэ акъыл къабзэм къыхэпхыжу щытмэ, урокъу абы. Мис ар дяпэкӏэ Алыхьым жиӏэм иужькӏэ къэкӏуэну дерсхэм пытщэжын ипэкӏэ зы пэублэ гуэр хуэтщӏамэ нэхъыфӏт жысӏэри, ара къыдгурыӏуами, къыдгурымыӏуами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фызыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ? Щымыӏэмэ, фи псапэ Алыхьым фхуигъэбагъуэ, ди зэхуэзэ фӏы Алыхьым ищӏ. Мыбы ехьэлӏа. Андзор, уи еплъыкӏэкӏэ мы къекӏуэкӏыр дэ ди лъэныкъуэкӏэ ди вот ди къэрал жыпӏэм, сыт жыпӏэм, дауэ уеплърэ уэ нэхъ акъыл, нэхъ щӏэныгъэ бгъэдэлъщи, мис мыбы теухуауэ. Мыбы теухуауэ зыгуэр ипэм и дей къыхэзгъэщын си гугъат, ар ауэ иужькӏэ дыхуейуэ пӏэрэ иджысту абы и чэзууэ пӏэрэ жысӏэри къэзгъэнэжа. Ауэ мыбы диныр дджыжын, ди дин зетхьэжынщ жаӏэу хуит нэхъ зэрыхъужрэ илъэс тӏощӏрэ пщӏы, абы тӏэкӏу щӏигъуа, тӏэкӏу нэхъ мащӏэу щытми, абы и кӏуэцӏкӏэ зызэриужьам тӏэкӏу ухэплъэжу щытмэ, Уэ уриплъэжу щытмэ, сыт хуэдэ щӏэныгъэ нэхъ утыкум къихьар, нэхъ еджауэ хэт утыкум итахэр, сыт абыхэм нэхъ къапсэлъу щытахэр, нэхъ къагурыӏуэр сыт, нэхъ зэсар сыт? Жыпӏэу уеплъу щытмэ, нэхъ зэсари, нэхъ къагурыӏуэри, иджыри къэс къахьари, иджыри къэс къапсэлъари, мис а зым деж ит Тӏэхьауи и псалъэ, а хьэдис щӏэныгъэлӏ зыхужаӏэхэм я еплъыкӏэра иджыри къэс утыкум илъар. Ауэ мы иужьрей илъэс зыбжанэм нэгъуэщӏ утыкум къихьу щӏидза ар дыдэм тетхэм ящыщ зыгуэрхэм, абы тета гуэрхэм зыхъуэжа гуэрхэр къахэкӏа. Ахэр утыкум щӏитын, абыхэм псалъэ щӏетын щыӏэкъым. Жытӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Ахэми имам япэ итхэр, ахэми мыр ди тегъэщӏапӏэщ жаӏэу мэпсалъэ. Ахэми диным и къабзагъэ къалъыхъуэ. Кӏуэ бзаджагъэ зыхэлъ гуэри щыӏэу къыщӏэкӏын мыдрей лъэныкъуэми, ауэдэ зэрахэтым хуэдэу. Сытми зыхуэкӏуэжыр сыт? Зыхуэкӏуэжыр зыр зым пщӏэ хуэтщӏу, зым адрейр дыкъыгурыӏуэжу, ауэдэ гупсысэм дыхуэмыкӏуэу щытмэ, а иджыри къэс къэхъуар къэхъуну ара? Сэ нэхъ пэж щыӏэкъым, сэ нэхъ захуэ щыӏэкъым, жытӏэкӏэ ди ӏуэхур кӏуэтэну. Цӏыхур зым тетыну, къыхихынурэ. Ауэ сэ мыбы сытет, ауэ мобы икӏи мор зытетри къызгуроӏуэ. Мор зытетми тегъэщӏапӏэ гуэр хуещӏыж, жытӏэу, мис ауэдэу пщӏэ нэмыс ди зэхуакум дэлъын хуейуэ ара сэ къызэрызгурыӏуэр. Нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ щыӏэкъым. Дэ Алыхьыр арэзы къытхухъу, фӏыкӏэ Алыхьым зыхуигъазэ. Алхьэмдулиллахи раббил аламин.